Iya, yang tidak memakai ulos ada? Aman? Oke, mantap. Supaya dipertahankan. Ya, seluruhnya istirahat tempat, gerak. Siap. Gerak, ya, sekali lagi terima kasih buat kelas 11 MIA 1, ya. Terima kasih banyak. Supaya kita memasuki kelas, marilah kita menortor dengan baik, ya. Kelas yang paling rapi manortor akan saya berikan hadiah jalan-jalan ke Bukit Sibeabea, jalan kaki. Iya, di hamu parmusik nami, amang na malo. Nunga mangarade hamu, amang. Di tingki on naeng manortor ma hami. Ala marmula do gabe, marmula horas, baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma amang, di tingki on pe naeng marsomba ma hami tu angka amanta raja na liat na lolo dohot inanta soripada. Asa baen damang ma gondang somba-somba. Mauliate ma amang pargonsi nami, sude pangolion nami nunga dioloi ho. Di tingki on pe amang, di na laho manjalo Hami sian angka bapak ibu guru, anggiat ma nian gabe parbue na denggan i di ngolunami, suang songon i di masa depannami. Di tongtong pe amang, asa masuk hami tu bagas kelasnami ganup marsadasada. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Nunga sahat na uli jala sahat na denggan, mauliate ma di hamu raja ni pargonsi nami. Sai nang tumalona mangula angka siulaonmuna, jadi tambai ma angka parbinotoan di hamu. Nuaeng pe baen damang ma gondang hasahatan, padum ma tu gondang sitiotio. Horas, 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 mauliate. Ya, kepada seluruh siswa-siswi kami yang tidak hadir kemarin supaya melapor ke meja piket. Selamat pagi dan selamat belajar.